I'm here to watch the artist. The one artist that I'm looking to watch for is Limit Nala. Kuphela ulanga ukubona uDlusi Maxokova zenu abakuyanele. Sizobona ukhuba. Ndize kuMasikhande. Apha umntwana imzele kakhulu uzombona. Ukhuzana umfaka Mpongose. Asihleli kamnandi kugcwele. Iyaqala uba khona le event la. Ndilindele unantuka apha uLimit Nala. So far so good. Kumnandi yonke into right. Umnalindele umjolisi. Ile kumnandi dilinde uLimit Nala. Kondomise uJola inkomo uqenge udose nomzokolana kwakhe. Uvuka usembethena uhlabilawo. Namhlanje silapha phakathi sifuna ubona uLimit Nala. Sihleli kwi-seated area wensizwa. Sithe masize kulomcimbi hlo. Sizokumbuzela hlo. Sizojonga hlo. Ngoba siyayithanda lento into yesintu lena hlo. Umuntu ondimlindele namhlanje stage uLimit Nala. Umna ke ndilapha nililele umzolisi ukuthi aperforme.